hästi ilus ja rahulik talvepäev. Aga eile, 100 aastat tagasi ei olnud siin üldse rahulik. Siis pihisesid siin kuulid ja paukusid püssid. Hiie Ants on kinni võetud ja me ei saa seda lubada. Nad tulid püssidega välja ja hakkasid tulistama siin vallamaja juures olnud punakaartlasi. Ja tulistamine kestis nii kaua, kuni punakaartlased lõpuks taipasid, et siit külast tuleb kiiresti jalga lasta. Nõukogude ajal millegipärast arvati, et see on ikka väga tähtis lahing ja selle jaoks peaks siia ühe kivi püsti panema. Ja siis püstitati siia see mälestuskivi. Kui see kivi püstitas, mäletasid seda lahingut. Aga see oli see aeg, kus nad ei võinud valjust ja avalikult rääkida nendest vapratest külameestest. Aga punastest nad ei tahtnud rääkida. Ainuke, millest võis rääkida, on siis see valge hobune, kes siin hukkus. Ja sellest siis räägitigi nendele vapratele Üdrumaa meestele, kes tulid lahingusse võõra võimu vastu ja ühe oma külamehe eest. Üdrumaa küla kingitus Eesti Vabariigile 100. sünnipäevaks. Praegu vaadates päris naljakas aeg, siis tehtigi selliseid asju, mida me praegu kulutame valge hobuse ausammasteks. Ega see pole ainukene. Tegelikult Tallinnas oli ka niisugune lugu, vanemad inimesed on kuulnud niisugusest Nõukogude Liidu kangelasest Jevgeni Nikonovist, kes olevat seal ära põletatud kusagil sakslaste poolt, kas siis Maarjamäel või hoopis Harkus, keegi pärast ei teadnud, kus kohas. Ja tegelikult tuli välja, et keegi ei põletanudki mingisugust sõjameest seal ära. Pärast ilmus see Nikonov hoopis Nõukogude all välja, ajaloomuuseumist tuli ja ütles, et mis jama see on, räägitakse Nikonovi ärapõletamist. Mina olengi nii, kes on seal käinud kirikaias, seal kirikaias oli ka üks obelisk pandud püsti kivist, viisnurk on seal peal, kiri on umbes selline kah, et siin puhkavad need, kes võitlesid Nõukogude võimu eest. Ei võidelnud seal midagi, lihtsalt nad olid seal vangimajas ja Vene pommitaja 41. aasta juulis pommitas Lihulat ja laskis ja üks pomm lendas just selle vangimaja peale ja saite oma meeste käest surma. Aialdajal see suurel aia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa